Colloquium decimum septimum. Personae. Crispus, Sandrotus. Crispus. Iam ne tenes quae reddenda sunt hora tertia? Sandrotus. Teneo. Crispus. Ego quoque? Sandrotus. Ergo confabulemur, Paulisper. Crispus. Sed si inter venerit observator, putabit nos garrire. Sandrotus. Quid times, ubi nihil timendum st? Si venerit, non deprendet nos in otio aut in rea mala. Audiat si velit nostrum colloquium. Crispus. optime locuris. Sece damus aliquo in angolum, ne quis nos impediat. Colloquium duodevicesimum. Personae. Trimondus. Messor. Trimondus. Non decet hic otiari aut garrire, dum praeceptor expectatur. Messor. Quidais non decet? Immo vero non licet, nisi volum usua apulare. Trimondus. Tu igitur audi me, dum praelectionem pronuntio. Ego deinde te audiam. Messor. Age, pronuntia. Colloquium undevicesimum. Personae. Eugenius. Florus. Eugenius. Ei, cur non scribis? Florus. Iam scripsi meam paginam, tu vero? Eugenius. Eo scriptum in area. Florus. Quid ita? Eugenius. Quia serenum est caelum? Florus. A festina, tempus abit, et mox exigetur ratio.